Станом на вечір 1 квітня Центральна виборча комісія обробила більше 80% бюлетенів. Лідером перегонів залишається Володимир Зеленський. Він отримав 30% голосів виборців. Дніпровський політолог Андрій Шуліка коментує цей політичний феномен як результат протестного голосування населення проти нинішньої влади. Але, як стверджує експерт, друге місце не означає поразку і списувати чинного президента з рахунків зарано. Політолог навів багато прикладів з історії, коли кандидат, який мав друге місце за рейтингом першого туру, перемагав у другому. Політолог не виключає перед другим туром провокації у ЗМІ та серед громадськості на адресу обох кандидатів. Это определенная пощечина всей политическому бомонду, я бы сказал, всему. Потому что в политическом пространстве Украины понятно, что самый ненавистный человек обычно президент Украины. Так у нас устроен наш избирательный процесс, так у нас устроены предпочтения. Но Зеленский, вы могли видеть, что в принципе он достаточно удивительную кампанию показал тем, что он достаточно немного появлялся лично в рекламе. То есть он не давал большое количество интервью. Он не клеймил оппонентов, лично не клеймил оппонентов, не вскрывал заговоры и так далее. То есть, в принципе, Зеленский в данной ситуации просто видится для многих избирателей, для его избирателей, во-первых, новым политиком, который, скажем так, не запятнан, в кавычках, естественно, в участии в политическом процессе. А во-вторых, они из него видят яркую личность. Возможно, они пытаются найти какие-нибудь, скажем так, черты именно человека, не политика, а именно черты человека, которые будут им близки.